olen Ivi Rausi. Ja mina olen Tiit Porn. Ja koos meiega on veel Araja Raljan kontrabassil, Jaan Jaanson kitaril, Aleksandra Kremenetski lööb pillidel ja Jaak Lutsoja akordionil. Ja meie istume siin Georg Otsa muusikakooli pargis, selleks et kohe-kohe astuda sealt uksest sisse, et minna proovi. Ja anda viimane lihv lugudele, mis salvestatakse albumile Aitäh, Kustas Kikerpuu. Kusti, nagu teda omal ajal muusikute seas kutsuti, minu teada küll habet ei kannud, aga... Aga ta olevat olnud selline päikseline, rõõmsameelne mees, kes armastas väga elu. Ja armas hooandja, kui sa tunned, et retro on jätkuvalt pop ja Kustas Kikerpuu looming siin kõnetab, siis anna meile hoogu selleks, et see muusika jõuaks kõikide kuulajatele. Vastava info leiad juba kodulehelt hooandja.ee. Aitäh sulle! Aitäh! Suudlused suudenud soolaste muntega kätteid siin kattele viin.